Lakliba Megi Tang Taraganipa Numidang Pung Mapan Tarakumatamda Diamond Radio Gi Radio Lila Nongali Kanano ni Tongal the Gari Kamaga Sangla Isibo. Hey, Lema! Hey, Lema! Lema Nang Tangako. What in the Saji? Tamo. Gari Wari later again. Kaishunti I director Gida Salubani. Oh. Ada Nang Wari Mati and Tang Sage than I Lapani. Lila Sibu Ibiba Osman Gani Vasai Radio Lila Saktam Lang Biribasing Narendra Ningomba Joy Bidya Lokin Puneshwari Thangjam B. Rosie Loinana Birdeep Yangle Ibai Laimadu Akoi constituency Sigi Miam Jil Degi Bill the Lotokring. Hoi, Kange Loya Miam se Ibai Laimen a loin Sumjin Karakan Tore. Hadakti a Tajadre. Ibaya Magu Miamaki Makuta Ishi Lila Sigi editor Amadi background score da Sanjit Saiko Lila Putokpa James Hegrujam Hey, Sumba Nangi Mapam Sibu Masidi Kadai the Lake Krabaki Angam set to Nasanaraba Akan ba angam basing tanakutling naraba Masigi Taibang Sida Achumba Sungsoy Soy the Natabiu Lakliba Megi Tang Taranipan Numidang Pung Mapan Tarakumatamda 91.2 Diamond Radio Amadi Radio Sigi Ape Kuchim Live Loinana Akas Bani Bibid Bharti 91.2 Diamond Radio YouTube channel Nongale Nangna private school singi mayokta workshop seminar kaya pangthoktuna lebak miya mamang the lan honna bahun fikar lebak se mangal lagi hari bro Sarde khoi kendragi representative oibanina sargi voter ama oina wafam kharadang thamjage discipline maintain tawdi haina ngakpigani Lila Sibu Ibiba Osman Gani Vasai Radio Lila Saktam Lang Biribasing Narendra Ningomba Nanao Kaino na khoi ni na tawri duba aina noida madu thadu o hai khraba natro Nanao ise wa hai je Ipa ima masak khanghodrabani haiduna nangbu ipa idol singsigi macha singsiga mimana na ba haiduna isak pitingai dagi nangun namda poraga lekai gi thabak apang basuduna nangbu chaunoi ba yonglakhibane madugi lamalo nang nangasi oiriba phiba masibo Lakliba Megi Tang Taraganipa Numidang Pung Mapan Tarakumatamda Diamond Radio Gi Radio Lila Nongale Dano Kaino nang naharidubo Matam karadang Kaisum sanga sida leirakpasida Nangay wakal Duk yamna piksilabra Dano Nungsibabu Mapam matamgi Mawong na Hongdo hongsin taunabra ni Dano Nang Ay Amadi si Ay ko'y nasagat sa kiba manglan kayat Sanapam kang danamang kiba taramat